Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi chaw paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ laˇ? Ha lehˬ dawˇ sha chehˇ-aw laˇ? Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ bon awˬ shinˉ, G'uiˬsha ve ha k'aˉ ve, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu G'uiˬsha ve dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ bon htaꞈ pa taw, teˇ g'aˇ le le a shaꞈ teꞈ mehˍ piˇ, a shaꞈ teꞈ peuˬ piˇ-oˆ tehꞈ, laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ mehˍ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2022 hk'awꞈ April ha pa 6 nyi, shiˉ peuˍ 3 nyi, nuˇ nyi awˬ hk'aw lo gaˬ la peuˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu lehˬ, Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 18 maˬ, ka naˉ 24, 25 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, Yeˍsuˆ oˇ ve htaꞈ g'a mawˬ htaˇ yawˇ k'oˆ ve, Paw sha ve chaw hui lehˬ, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo loꞈ-e tuˬ hk'aˬ ma haˍ jaˇ ve le. Kaˍlaˍ oˆ teˇ hkeh g'oˍ naˬ hk'awˇ awˬ hk'aw loꞈ-e tuˬ ve lehˬ, paw sha ve chaw teˇ g'aˇ G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw loꞈ-e tuˬ ve aꞈ kehˉ sha ve yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Hpehˇ baˬ cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ hpehˇ baˬ puiˉ ve chaw hpehꞈ piˇ-oˆ. Teˇ pawˆ htaˇ, haˉ hpawˇ teˇ maˬ awˬ hk'oˆ lo mawꞈ teˇ hpaˍ hk'a biˇ chehˇ taˍ ve yoˬ. Mawꞈ chi teˇ hpaˍ chaw yaˇ teˇ hpaˍ te ve htaꞈ nyi leh, chaw yaˇ hk'aˬ hk'e te k'o chi hk'e g'aꞈ te ve ceˇ. Haˉ hpawˇ chi ve iˉ kaˆ laˇ tsuhˇ g'uiˬ pfuhˍ lo cawˬ ve haˉ hpawˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, oˇ kaˬ lo maꞈ pawnˍ cehˬ teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Chi pa taw, mawꞈ chi chaw yaˇ hk'a shuˍ tiˉ g'aꞈ te ve htaꞈ g'a mawˬ leh, chaw yaˇ chi mawꞈ htaꞈ htaw gaˇ leh, maꞈ pawnˍ shiˍ teˇ hpaˍ htaꞈ shaˉ yaꞈ ve yoˬ. Shaˉ yaꞈ leh jiˆ hkoˇ ve yoˬ. Jiˆ hkoˇ leh awˬ g'uiˬ htaꞈ cawˬ dawˬ maˍ piˇ ve, peuˬ k'o jiˆ hkoˇ leh awˬ hk'aw lo cawˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ hk'e te k'ehˉ leh hk'e te caˇ maˍ piˇ ve. Chi hk'e te ve htaꞈ mawꞈ teˇ hpaˍ nyi leh, chaw yaˇ teˇ hpaˍ k'ai hk'awꞈ naˉ k'o, yawˇ teˇ hpaˍ kaꞈ chaw yaˇ oˇ hk'e te-a ve maꞈ pawnˍ shiˍ htaꞈ g'awˇ ve cawˬ dawˬ ve awˬ hk'aw k'ehˉ keu leh, gaˆ caˇ ve teˇ hpaˍ te ve ceˇ. Chi ve htaꞈ g'a mawˬ ve chaw yaˇ chi awˬ mawꞈ chi htaꞈ htaw gaˇ ve pa taw, maꞈ pawnˍ shiˍ htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ shaˉ ce leh tawˆ baˬ leh awˬ hk'aw htaw paˍ leh awˬ hk'aw mawꞈ caˇ tuˬ ve teˇ hpaˍ hk'a biˇ keu piˇ ve, hk'e te tehꞈ piˇ ve. Chaw yaˇ hk'e hk'aw chiˇ laˇ k'o, mawꞈ teˇ hpaˍ chaw yaꞈ la leh oˇ chaw yaˇ g'awˇ baˬ maꞈ pawnˍ shiˍ htaꞈ g'awˇ leh oˇ hk'aw k'ehˉ keu leh hk'e te yuˬ caˇ ve, veh lehˬ daꞈ ve naˉ mawꞈ k'oˆ ve chaw zuhˉ sha le chi hk'e te chehˇ ve. Hk'e te leh mawꞈ chi ve htaꞈ htaw ve, vaˇ htaw gaˇ ve chi hpaˇ chi kaꞈ, mawꞈ chi awˬ hk'aw caˇ tuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ yuˬ tiꞈ-a k'o maˇ hpehˇ k'ehˉ-oˬ ve pa taw leh, mawꞈ chi ve chaw yaˇ laˬ laˇ k'o, kawˆ jaˇ laˇ k'o, oˇ hk'aw cawˬ ve caˇ tuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a peu-eˬ lawˇ hpaꞈ uiˍ yaˇ ve hk'aw tsuhˆ yuˬ ve naˉ, maꞈ pawnˍ shiˍ hk'aw cawˬ hk'a peu-eˬ tsuhˆ yuˬ k'o, laꞈ sheh hk'e te tsuhˆ k'o, awˬ diˬ pui k'ai k'o, g'awˬ tawˆ-a ve naˉ naˇ, awˬ shiˍ awˬ hk'aw laꞈ sheh awˬ hk'aw loꞈ-e ve chi, caˇ tuˬ maˇ cawˬ cawˬ loꞈ-e pa taw loꞈ-e gaˬ k'o, awˬ hk'aw caˇ tuˬ hk'a te tsuhˆ tiꞈ-a k'o, g'awˬ tawˆ maˇ g'a ceˇ. G'awˬ tawˆ maˇ g'a, caˇ tuˬ kaꞈ maˇ hpehˇ baˬ gaˬ, maˇ hpehˇ baˬ gaˇ, g'awˬ tawˆ maˇ g'a pa taw, mawꞈ chi aˬ htoꞈ ma te le. Laꞈ sheh nyiˇ paˉ, liꞈ teˇ paˉ k'o teˇ shiˍ, teˇ paˉ k'o teˇ shiˍ hk'e te hkaˆ keu-a leh, chi hk'e te chehˇ htaˇ chaw yaˇ laˬ leh kawˆ jaˇ ve pa taw, caˇ tuˬ maˇ hpehˇ baˬ haˉ leh, maꞈ pawnˍ shiˍ lonˉ chi leh g'aˇ hteꞈ g'uiˇ hpaw ve, chaw yaˇ g'aꞈ yuˬ piˇ-a ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ ve laꞈ sheh hk'aw lo cawˬ ve caˇ tuˬ htaꞈ maˇ hpehˇ baˬ, maˇ hpehˇ baˬ ve pa taw, awˬ leh meuˇ chaw yaˇ ve laꞈ sheh hk'aw g'a gaˬ ve yoˬ. Mawꞈ chi chaw hkawˇ shiˍ ve hk'e k'o, ngaˬ laꞈ sheh hk'aw tsuhˆ-a ve awˬ ceuˬ chi ve chi hpehˇ baˬ k'o, laꞈ sheh chi maꞈ pawnˍ shiˍ hk'aw tawˆ la gaˬ k'o ngaˬ g'uiˇ k'ai g'a ve yoˬ tehꞈ yawˇ dawˇ mawˬ ve hk'e k'o, caˇ tuˬ tsuhˆ-a ve chi htaꞈ hpehˇ baˬ piˇ-a hk'e k'o, yawˇ laꞈ sheh tawˆ la leh yawˇ g'uiˇ hpaw-e hk'e k'o, mawꞈ chi teˇ hpaˍ lehˬ chaw yaˇ vaˇ htaw kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ yaw taˍ. Yawˇ ve caˇ tuˬ maˇ hpehˇ baˬ puiˉ ve pa taw, awˬ leh meuˇ a shaꞈ g'a sho k'ai ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ shuˍ yoˬ le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, ngaˬ hui ve co ha htaꞈ luˬ k'ai shonˇ k'ai piˇ lawꞈ lawꞈ ngaˬ hui htaꞈ te laˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui maˇ hpehˇ baˬ puiˉ k'o, G'uiˬsha htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui vuiˇ daꞈ k'ai ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, awˬ leh meuˇ k'o ngaˬ hui ve co ha kaꞈ shonˇ k'ai leh ngaˬ hui Saˍtanˍ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo gaˬ-e puiˉ ve yoˬ. Chi pa taw Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'awꞈ nawˉ lo ngaˬ hui teˇ nyi le le g'aꞈ toˇ leh a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ suh g'aꞈ maˇ mi tuˬ, awˬ vuiˇ suhˍ k'ai chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ geh g'aꞈ maˇ mi tuˬ ngaˬ hui htaꞈ na-e piˇ lawˬ ve, ngaˬ hui htaꞈ hteuˇ jaˇ piˇ lawˬ tuˬ hpehꞈ piˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui yuˬ baˬ g'a tuˬ loˍ ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ shawˉ naꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui yuˬ hpehˇ baˬ cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ, g'awˆ baˬ cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ hpehˇ baˬ haˆ ve g'awˆ baˬ g'a ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ-oˆ k'oˆ ve awˬ lawn chi htaꞈ ngaˬ hui henˇ yuˬ htaˇ, Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 18, ka naˉ 18 tehꞈ 27 awˬ hk'aw lo cawˬ ve hkuˉ te ve paw sha ve chaw haˉ paˍ teˇ g'aˇ ve awˬ lawn htaꞈ cuˇ ve k'o, teˇ geh henˇ yuˬ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Jawˇmawˇ teˇ g'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ca na nyi la ve, Daꞈ ve Saˍ laꞈ-oˬ, co tiꞈ ha tiꞈ g'a tuˬ ngaˬ hk'aˬ hk'e g'a te tuˬ le tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Yeˍsuˆ k'oˆ ve, Aˬ htoꞈ ma pa taw nawˬ ngaˬ htaꞈ daꞈ ve tehꞈ k'oˆ ve le. G'uiˬsha maˇ heˆ k'o daꞈ ve teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ. Awˬ liˇ tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ kaꞈ nawˬ shiˍ ve yoˬ. Haˉ chaw haˉ paˆ taˇ te. Chaw htaꞈ taˇ tiˇ pehˍ. Shu ve mawˇ htaꞈ taˇ hk'awˇ. Shu htaꞈ maˇ henˇ ve shaˉ hkiˉ taˇ hkanˍ, nawˬ ve awˬ pa awˬ e htaꞈ yawˇ yaˇ te-oˬ tehꞈ yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Chaw-oˬ, k'oˆ ve, ngaˬ yaˇ nehˬ hpehꞈ chehˇ htaˇ kaꞈ chi hk'a peu-eˬ htaꞈ na yuˬ leh te taˍ peuˬ. Yeˍsuˆ k'awꞈ k'oˆ piˇ ve, Nawˬ teˇ ceuˬ loˍ sheˍ ve yoˬ. Nawˬ hk'a cawˬ ve mawˇ jeˬ htaꞈ hawˉ baˬ leh, haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ htaꞈ pehˬ piˇ-oˆ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve mawˇ nawˬ cawˬ taˍ tuˬ yoˬ. Peuˬ hk'awꞈ nawˉ nawˬ laˬ leh ngaˬ hk'aˇ suh laˬ-oˬ tehꞈ yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Chaw oˇ ve lehˬ, tawˇ hkawˇ chi htaꞈ g'a kaˇ htaˇ, yawˇ dawˇ haˍ jaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, yawˇ paw sha jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ leh, Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chaw chi teˇ g'aˇ lehˬ, yawˇ hpehˇ baˬ cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ yawˇ hpehˇ baˬ piˇ hk'e k'o, yawˇ heuˆ gaˇ jaˇ ve co tiꞈ ha tiꞈ, mehˆ k'o htaiˍ hk'awꞈ ve, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ gaˬ ve k'oˆ ve awˬ bon htaꞈ yawˇ g'a tuˬ yoˬ. Heuˆ gaˇ jaˇ ve pa taw ca na la ve, ca na la ve pa taw Yeˍsuˆ k'oˆ maˍ piˇ ve, awˬ liˇ tawˇ hkawˇ 10 hkawˇ awˬ hk'aw lo ve awˬ hk'awꞈ nawˉ hpawˇ ve, chaw yaˇ chaw chaw awˬ kaˍ lo g'a te tuˬ ve, nawˬ pa nawˬ e htaꞈ yawˇ yaˇ te, haˉ chawˇ haˉ paˆ taˇ te, chaw htaꞈ taˇ tiˇ pehˍ, shu mawˇ taˇ hk'awˇ, shu mawˇ taˇ shinˉ lai, maˇ heˆ shaˉ hkiˉ taˇ hkanˍ k'oˆ ve, tawˇ hkawˇ chi teˇ hpaˍ htaꞈ k'oˆ piˇ ve naˉ, oˇ yaˇ nehˬ chi htaꞈ ha lehˬ jaˇ. Awˬ lawn k'o, tawˇ hkawˇ chi teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ na yuˬ peuˬ, yawˇ shiˍ peuˬ, yawˇ na g'a peuˬ tehꞈ dawˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ k'awꞈ k'oˆ piˇ a ve teˇ ceuˬ, nawˬ teˇ ceuˬ loˍ sheˍ. Nawˬ biˇ laˇ gaˇ k'o, nawˬ ve mawˇ jeˬ hk'a peu-eˬ haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ htaꞈ piˇ-aˆ. Nawˬ awˬ to ngaˬ hk'aˇ suh lawꞈ mvuhˇ naw ma hk'oˆ hk'a biˇ cawˬ taˍ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ htaˇ, mehˆ hpfuhˇ dehꞈ te k'oꞈ-e ve awˬ lawn k'o, yawˇ paw sha jaˇ ve. Oˇ ve htaꞈ mawˬ leh Yeˍsuˆ k'oˆ ve, Paw sha ve chaw G'uiˬsha mvuhˇmiˬ hk'aw loꞈ-e tuˬ hk'aˬ ma haˍ ve le. Kaˍlaˍ oˆ teˇ hkeh g'oˍ naˬ hkawˇ awˬ hk'aw lo loꞈ-e tuˬ ve lehˬ, paw sha ve chaw teˇ g'aˇ G'uiˬsha mvuhˇmiˬ hk'aw loꞈ-e tuˬ ve aꞈ kehˉ sha ve yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve. Tawˇ hkawˇ chi ve htaꞈ pa taw yaꞈ shawˉ naꞈ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e henˇ yuˬ tuˬ cawˬ tuˬ le. Ngaˬ hui hpehˇ baˬ cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ hpehˇ baˬ htaˇ, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ lo ngaˬ hui k'ai g'a tuˬ ve pa taw, yaˇ nehˬ chi teˇ g'aˇ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te henˇ yuˬ g'a hpehꞈ tuˬ le. Awˬ lawn teˇ maˬ, mehˆ hpfuhˇ dehꞈ te leh nawˬ tiˇ te leh k'oꞈ-e ve chi awˬ yawˇ paw sha jaˇ ve, paw sha jaˇ ve pa taw, htaꞈ ma cawˬ le, yawˇ nyi ma hk'aw hpu shi mawˇ jeˬ htaꞈ sheˉ lai ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ hk'a biˇ yawˇ awˬ hk'aw lo cawˬ ve yoˬ. Hpu shi mawˇ jeˬ cawˬ maˇ jaˇ. Cawˬ maˇ jaˇ ve sheˉ lai ve k'oˆ ve chaw, maˇ piˇ taˍ ve, maˇ baˬ taˍ ve, sheˉ lai ve nyi ma k'oˆ chi oˇ ve le. Cawˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ shu htaꞈ maˇ piˇ taˍ maˇ baˬ taˍ teˇ maˇ heˆ. Oˇ, cawˬ ve chi ceh teˇ g'aˇ nyi hk'aˇ maˇ k'awꞈ suh leh, oˇ shu geh cawˬ ve k'awꞈ heuˆ gaˇ sheˍ ve, k'awꞈ g'a gaˇ sheˍ ve, loꞈ la hpawˇ teˇ chehˇ ve sheˉ lai ve nyi ma k'oˆ ve chaw, piˇ tawˆ-e ve nyi ma maˇ cawˬ. Chi k'o sheˉ lai ve nyi ma htaꞈ gu tuˬ ve naˆ tsuhˇ awˬ hk'aw leh, piˇ ve ceh teˇ cawˬ ve, piˇ ve teˇ ceuˬ maˇ cawˬ k'o, sheˉ lai ve nyi ma htaꞈ gu ve k'oˆ ve chaw gu maˇ g'a. Ca paw sha ve chaw teˇ g'aˇ G'uiˬsha mvuhˇmiˬ loꞈ-e tuˬ ve haꞈ ve k'oˆ chaw, yawˇ chi paw sha la ve chaw hpu shi g'aˇ hteꞈ cawˬ maˇ htaˇ paw sha ve law le. Hpu shi cawˬ maˇ htaˇ paw sha ve sha hteˇ lawˇ paˇ pawˇ leˬ boss tehꞈ k'oˆ ve law. Teˇ chiˉ maˇ cawˬ ve chaw htaꞈ lawˇ paˇ sha hteˇ pawˇ leˬ boss chaw maˇ k'oˆ maˇ cawˬ ve chaw htaꞈ k'o, Yeˍsuˆ yawˇ hk'a cawˬ ve hk'a peu-eˬ shu htaꞈ piˇ peuˬ oˇ ngaˬ hk'aˇ suh law k'oˆ k'o, teˇ chiˉ maˇ cawˬ yawˇ boss maˇ hpehꞈ-o naˉ, yawˇ sha hteˇ pawˇ leˬ maˇ hpehꞈ-o. Yawˇ cawˬ gaˇ ve nyi ma cawˬ ve a. Cawˬ gaˇ ve nyi ma cawˬ ve chaw teˇ g'aˇ teˇ chiˉ maˇ cawˬ tuˬ awˬ pon te piˇ-a ve chaw, hkanˍ yuˬ haˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, yawˇ awˬ hk'aw lo htaꞈ ma hpehꞈ ve sheˉ lai ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ cawˬ ve. Chi pa taw 1 Tiˆmoˉseˍ ka naˉ 6 ka naˉ 9-10 awˬ hk'aw lo sheˉ lai ve teˇ ceuˬ chaw yaˇ htaꞈ venˇbaˆ hpehꞈ piˇ lawˬ ve, yonˍ hk'aˇ htaꞈ kaꞈ yaꞈ-e piˇ lawˬ ve, sheˉ lai ve teˇ ceuˬ a shu yawˇ awˬ to htaꞈ kaꞈ luˬ piˇ lawˬ ve hk'e le, yehˬ k'a htaꞈ kaꞈ luˬ piˇ lawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, hpu shi htaꞈ sheˉ lai ve maˇ k'oˆ, hawˉ hk'aˆ yaˇ miˇ htaꞈ sheˉ lai ve maˇ k'oˆ, mawˇ jeˬ htaꞈ sheˉ lai ve maˇ k'oˆ, sheˉ lai ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ lehˬ, aˉ htoꞈ ma teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ daꞈ. Awˬ lawn k'o, hk'a peu-eˬ yuˬ keu ve deˇ deˇ hpehꞈ ve yoˬ. Caˇ keu ve dawˬ keu ve deˇ deˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, sheˉ lai ve chi ve htaꞈ gu g'a tuˬ ve naˆ tsuhˇ pehˬ piˇ ve, ga piˇ ve, tanˇ piˇ ve, chi hk'e le ve nyi ma cawˬ htaˇ hehꞈ, ngaˬ hui sheˉ lai ve nyi ma htaꞈ ngaˬ hui gu g'a tuˬ yoˬ. G'uiˬsha ceh tiˉ ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ g'a ve mehˍ le. G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ piˇ. G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ ve nyi ma htaꞈ gu laˇ-oˬ. Ngaˬ heuˆ gaˇ puiˉ jaˇ ve, ngaˬ lawˇ hpaꞈ uiˍ jaˇ ve, ngaˬ sheˉ lai puiˉ jaˇ ve, nawˬ ngaˬ htaꞈ awˬ bon hk'a biˇ naꞈ laˇ ve, shu htaꞈ pehˬ piˇ g'a tuˬ, shu htaꞈ taˇ piˇ g'a tuˬ, daꞈ ve awˬ bon cawˬ kuiˬ awˬ lo yehˇ g'a tuˬ, ga laˇ-oˬ. G'uiˬsha maˇ heˆ k'o chaw yaˇ te laˇ maˇ g'a. Chaw chi teˇ g'aˇ lehˬ, yawˇ nyi ma hk'aw cawˬ ve sheˉ lai ve chi ve htaꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yuˬ baˬ piˇ ve htawˇ, yuˬ baˬ piˇ ve maˇ hkanˍ. Yawˇ lehˬ, sheˉ lai ve htaꞈ ceh pfuhˇ pfuhˇ leh, mehˆ hpfuhˇ nawˬ tiˇ te leh k'oꞈ-e ve k'oˆ ve pa taw, yawˇ lehˬ htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ maˇ g'a. G'uiˬsha mvuhˇmiˬ maˇ gaˬ k'oˆ ve chi htaꞈ yawˇ ve co ha shoˉ k'ai ve yoˬ tehꞈ g'a mawˬ ve awˬ lawn k'o, yawˇ hpehˇ baˬ cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ maˇ hpehˇ baˬ ve pa taw yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ, chaw chi teˇ g'aˇ chi awˬ liˇ tawˇ hkawˇ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ shiˍ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, maˇ g'aꞈ te ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ lehˬ, kaˇ ve ceh k'o, aˬ htoꞈ ma awˬ bon cawˬ le. Kaˇ ve chaw ceh k'o, oˇ mehˆ g'uiˇ htaꞈ ca yuˬ nyi-a leh, peuˬ-a leh tawˆ-e ve hk'e le hpehꞈ ve yoˬ. Mehˆ g'uiˇ nyi htaˇ teˇ k'o mawˬ naˉ, aˬ htoꞈ ma mehˆ hpfuhˇ hk'oˆ aˬ htoꞈ ma hpehꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ, mehˆ g'uiˇ maˇ nyi-a k'o, aˬ htoꞈ ma hpehꞈ ve leuˇ ve hk'e le. Bon hkawˇ htaꞈ kaˇ leh na yuˬ leh te ve teˇ ceuˬ maˇ cawˬ k'o, mehˆ g'uiˇ nyi-a leh tawˆ-e ve hk'e yoˬ. Lo hk'a peuˬ leuˇ peuˬ awˬ bon maˇ cawˬ. K'o, yaˇ nehˬ chi teˇ g'aˇ kaꞈ oˇ ve hk'e le hpehꞈ ve law le. Bon hkawˇ htaꞈ shiˍ ve yoˬ. Bon hkawˇ htaꞈ kaˇ ve yoˬ. Na kaꞈ na g'a ve, yaꞈ hk'aˇ yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ maˇ g'a, maˇ teꞈ ve pa taw, bon hkawˇ chi yawˇ awˬ pon awˬ bon maˇ cawˬ. Chi pa taw, kaˇ ve chaw ceh taˇ hpehꞈ piˇ, na yuˬ leh te ve chaw hpehꞈ piˇ-oˆ k'oˆ leh, Yaˍkoˆ liꞈ 1:22 te 25 awˬ hk'aw lo g'aw nyi k'o, g'a mawˬ ve, ngaˬ hui htaꞈ awˬ tehˬ awˬ na ponˬ laˇ g'a ve lehˬ, bon hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ ve hk'e le na yuˬ leh te ve teˇ ceuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yaˇ nehˬ chi ve lehˬ, kaˇ ve yoˬ, shiˍ ve yoˬ, na g'a ve yoˬ, g'aꞈ te ve maˇ cawˬ pa taw yawˇ lehˬ, ponˬ ve chaw maˇ hpehꞈ g'a taˇ. Ngaˬ hui kaꞈ ponˬ gaˇ k'o, bon hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh g'a te ve mehˍ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ lehˬ, yawˇ cawˬ taˍ ve mawˇ jeˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ coˇ coˇ taiˍ taiˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ maˇ pa haˆ ve, maˇ pa taˍ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ piˇ ve, mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo, mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve mawˇ nawˬ cawˬ taˍ tuˬ yoˬ k'oˆ ve, nawˬ ve mawˇ jeˬ htaꞈ yuˬ leh haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ pehˬ piˇ. Nawˬ mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve mawˇ nawˬ cawˬ taˍ tuˬ yoˬ. Miˬguiˬ hk'oˆ lo cawˬ ve yawˇ ve mawˇ leh mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve yawˇ ve mawˇ, chaw kaˬ lo cawˬ taˍ ve awˬ ceuˬ shu htaꞈ piˇ htaˇ, nawˬ kaˬ lo awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve mawˇ cawˬ tuˬ ve. Chi pa taw yawˇ chi miˬguiˬ hk'oˆ mehˆ shiˍ mawˬ g'a ve yawˇ ve hpu shi mawˇ jeˬ chi ve, chi nawˬ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve mawˇ htaꞈ maˇ pa taˍ lawˬ, maˇ pa taˍ. Yawˇ yaˇ nehˬ chi teˇ g'aˇ lehˬ hk'aˬ hk'e ve chaw hpehꞈ le. Maˇ hkawˇ k'o maˇ tiˆ tuˬ cawˬ tawˇ, tiˆ tuˬ hpawnˬ shaˇ. Maˇ shiˍ ve chaw k'o awˬ hk'aw leh ngaˉ k'oˆ k'ai ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ shiˍ ve chaw k'o awˬ hk'aw leh, chi ve lehˬ shehˉ hpehꞈ ve yoˬ, chi ve lehˬ shi hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh duˇ yuˬ duˇ pfuhˇ k'ai ve hk'e le. Yaˇ nehˬ chi teˇ g'aˇ lehˬ maˇ shiˍ lawˬ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve mawˇ cawˬ taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ yawˇ maˇ shiˍ leh, miˬguiˬ hk'oˆ lo cawˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ceh yawˇ k'oˆ tiˍ taˍ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ taˍ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Miˬguiˬ hk'oˆ lo paw sha jaˇ ve awˬ ceuˬ chi mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo maˇ gaˬ mehˍ le. Miˬguiˬ hk'oˆ lo nawˬ cawˬ ve awˬ ceuˬ chi hk'a peu-eˬ chi mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo kaꞈ cawˬ ve maˇ heˆ mehˍ k'oˆ ve teˇ maˬ shiˍ tcuh gaˇ jaˇ. Awˬ lawn k'o, paw sha paˍ leh Laˍzaˍruˆ awˬ lawn ngaˬ hui shiˍ taˍ ve yoˬ. Paw sha paˍ lehˬ, teˇ nyi le hpa nyi naˆ meuˇ lehˬ ve htaꞈ veuˬ leh caˇ chehˇ dawˬ chehˇ ve yoˬ. Laˍzaˍruˆ lehˬ haˍ g'awˇ jaˇ leh caˇ tuˬ dawˬ tuˬ maˇ cawˬ leh, sha hteˇ lonˉ ve caˇ chehˇ dawˬ chehˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ceh g'awˆ caˇ chehˇ ve, haˍ g'awˇ jaˇ. Laˍzaˍruˆ sha hteˇ lonˉ awˬ paw sha jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ, yuˇ nehˬ nyiˇ g'aˇ g'aˇ suh peuˬ hk'awꞈ nawˉ gaˬ-e ve chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ, miˬguiˬ hk'oˆ lo paw sha ve hk'e le, sha hteˇ lonˉ lehˬ, mvuhˇ naw ma hk'oˆ maˇ paw sha law, moˬ naˆ hoꞈ hk'aw g'a tuꞈ hkanˍ chehˇ ve. Miˬguiˬ hk'oˆ tuꞈ hkanˍ leh G'uiˬsha htaꞈ hk'anˇ leh ca chehˇ ve Laˍzaˍruˆ yoˬ law k'o, G'uiˬsha ve awˬ meh htaꞈ kuˬ chehˇ ve pa taw, nawˬ G'uiˬsha Aˍbraˍhanˍ ve nyi ma k'a peu lo G'uiˬsha mvuhˇmiˬ lo g'a chehˇ taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi pa taw, miˬguiˬ hk'oˆ lo ngaˬ hui ve mawˇ chi teˇ hpaˍ chi suh laˇ k'o, mvuhˇ naw ma hk'oˆ yuˬ k'ai g'a ve awˬ ceuˬ maˇ heˆ. Chi ve htaꞈ ngaˬ hui na g'a tuˬ loˍ ve. Yaꞈ hk'aˇ, hkuˇ te ve paw sha ve yaˇ nehˬ chi awˬ maˇ na g'a, yawˇ kaꞈ maˇ na g'a ve pa taw, yawˇ ve hpu shi mawˇ jeˬ htaꞈ maˇ baˬ taˍ leh, miˬguiˬ hk'oˆ yawˇ hk'aˬ ma paw sha kaꞈ G'uiˬsha hpawˇ lo yawˇ haˍ g'awˇ chehˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve chi awˬ ngaˬ hui hk'a dehꞈ shiˍ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ ve teˇ maˬ lehˬ, ngaˬ hui geh lo cawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ lehˬ, awˬ yanˇ gaˬ laˇ k'o, mehˉ k'ai tuˬ ve yoˬ. Hpu shi kaꞈ, mawˇ jeˬ kaꞈ, awˬ meꞈ awˬ hponˇ kaꞈ, aˉ yaˇ kaꞈ, kanˇ paˆ kaꞈ, awˬ yanˇ gaˬ laˇ k'o, mehˉ k'ai tuˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, co co taiˍ taiˍ maˇ mehˉ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ lehˬ cawˬ ve yoˬ. 1 Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 2:17 awˬ hk'aw lo, 1 Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 2, ka naˉ 17 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, miˬguiˬ leh miˬguiˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve sheˉ lai ve teˇ hpaˍ lehˬ mehˉ k'ai chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ te ve chaw teˇ g'aˇ lehˬ, co co taiˍ taiˍ teꞈ chehˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve. Ngaˬ hui g'a shiˍ g'a meuˇ daꞈ jaw ve chaw teˇ g'aˇ cawˬ ve le. Cuˇ yiˍ kaꞈ cawˬ, dawˇ hk'aˇ kaꞈ daꞈ, nyi ma kaꞈ uiˍ, tawˇ kaꞈ uiˍ, awˬ g'aˇ uiˍ, shaˉ taˆ, hpu shi mawˇ jeˬ hk'a biˇ cawˬ ve pa taw, yawˇ lehˬ shu hawˇ chehˇ ve teˇ ceuˬ maˇ cawˬ a taˇ le. Yawˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo shu hk'oˆ lo chehˇ leh ceh tiˉ yawˇ a shaꞈ teꞈ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ a shaꞈ g'a teꞈ ve awˬ leh meuˇ ve awˬ yanˇ gaˬ htaˇ, yawˇ cawˬ ve hpu shi kaꞈ yawˇ yuˬ k'ai maˇ g'a. Yawˇ nyi ma uiˍ ve kaꞈ yawˇ yuˬ k'ai maˇ g'a. Yawˇ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ yawˇ maˇ naˍ maˇ gawˬ puiˉ ve kaꞈ awˬ leh meuˇ gaˬ k'o naˬ suh ve. Chi hk'e hpehꞈ k'ai ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ chehˇ ve pa taw, ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ lo shiˍ a ve cuˇ yiˍ kaꞈ G'uiˬsha mvuhˇmiˬ yuˬ k'ai maˇ g'a. Cuˇ yiˍ ngaˬ hui aˉ yaˇ ngaˬ hui ve kanˇ paˆ kaꞈ yuˬ k'ai maˇ g'a. Ngaˬ hui awˬ g'aˇ awˬ shaˉ daꞈ ve kaꞈ, ngaˬ hui ve dawˇ hk'aˇ daꞈ ve kaꞈ yuˬ k'ai maˇ g'a. Miˬguiˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ leh awˬ meuˇ meuˇ luˬ k'ai chehˇ ve ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ ve teˇ ceuˬ chi awˬ co co taiˍ taiˍ teꞈ chehˇ ve k'oˆ ve pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo miˬguiˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve ceh te chehˇ leh nyi ma uiˍ chehˇ ve laˇ. G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ te ve pa taw, yuˬ k'ai g'a ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui te chehˇ ve laˇ. G'uiˬsha ve Liꞈ hpu hk'aw lo hk'a dehꞈ k'oˆ taˍ ve pa taw, ngaˬ hui na yuˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Hkuˉ te ve paw sha ve yaˇ nehˬ teˇ g'aˇ lehˬ, miˬguiˬ hk'oˆ lo yawˇ hpehˇ baˬ cawˇ a ve awˬ ceuˬ, maˇ heˆ k'o yawˇ tanˇ piˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ, maˇ heˆ k'o yawˇ shu htaꞈ ga piˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ maˇ hpehˇ baˬ haˆ, maˇ tanˇ piˇ haˆ, maˇ ga piˇ haˆ ve pa taw, yawˇ g'a tuˬ yoˬ tehꞈ dawˇ, yawˇ coˇ caˇ leh ca chehˇ ve co tiꞈ ha tiꞈ k'oˆ ve chi maˇ g'a taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Maˇ baˬ g'a ve pa taw, awˬ suhˉ teˇ maˬ yawˇ geh le, awˬ bon awˬ suhˉ teˇ maˬ loꞈ la maˇ g'a. Chi pa taw awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, G'uiˬsha htaꞈ vuiˇ daꞈ k'ai tcuh laˇ ve awˬ ceuˬ, ngaˬ hui ve co ha htaꞈ g'aˇ nuˇ k'ai tcuh laˇ ve awˬ ceuˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ suh teˇ nyi le ngaˬ hui k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ, ngaˬ hui htaꞈ hteuˇ tcuh laˇ ve, ngaˬ hui htaꞈ hawˇ ve awˬ vuiˬ hpehꞈ tcuh laˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ hui hpui baˬ k'ehˆ baˬ leꞈ baˬ teh taˉ leh, k'awˇ-ehˍ lawˬ-ehˍ ve awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ suh k'ai tuˬ, co ha yaꞈ k'aw toˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. G'uiˬsha mvuhˇmiˬ lo hk'a gaˬ ngaˬ hui shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, maˇ loˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ meuˇ awˬ meuˇ yuˬ baˬ yuˬ baˬ taˉ leh, awˬ leh meuˇ k'o ngaˬ hui awˬ to k'awˇ-ehˍ lawˬ-ehˍ te leh G'uiˬsha mvuhˇmiˬ lo hk'a gaˬ loꞈ-e g'a ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ la tuˬ awˬ pon, teˇ nyi le co ha yaꞈ k'aw hk'oˆ toˇ k'ai-a mehˍ tehꞈ teˇ geh shaˉ hkiˆ hkanˍ daꞈ leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve G'uiˬsha-oˬ, daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi awˬ pon nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Chi miˬguiˬ hk'oˆ ngaˬ hui co co taiˍ taiˍ a shaꞈ teꞈ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui g'a maˇ na lawˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh laˬ tuˬ ve teˇ caꞈ naꞈ k'o, co co taiˍ taiˍ teꞈ ve a shaꞈ htaꞈ ngaˬ hui g'a hpehꞈ ve htaꞈ g'a shiˍ peuˬ. Miˬguiˬ hk'oˆ a shaꞈ teꞈ chehˇ htaˇ hk'aˬ k'awˇ-ehˍ lawˬ-ehˍ a shaꞈ teꞈ g'a tuˬ awˬ pon k'o yoˬ law k'o, G'uiˬsha maˍ laˇ ve yaꞈ k'aw hk'aˇ suh toˇ leh a shaꞈ teꞈ tuˬ loˍ ve law. Hkuˉ te ve paw sha ve chaw haˉ paˍ teˇ g'aˇ co tiꞈ ha tiꞈ g'a tuˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh ca na la htaˇ, daꞈ jaˇ ve yaꞈ k'aw htaꞈ k'oˆ piˇ htawˇ, yawˇ mawˇ jeˬ htaꞈ sheˉ lai ve pa taw, baˬ maˇ g'a leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ suh k'ai maˇ g'a. Yawˇ ve co ha g'a sho k'ai taˉ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, co tiꞈ ha tiꞈ htaꞈ g'a tuˬ awˬ pon ngaˬ hui g'a baˬ cawˇ ve, G'uiˬsha htaꞈ vuiˇ daꞈ k'ai piˇ lawˬ ve, g'a chiˇ baˬ cawˇ ve, maˇ daꞈ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ, awˬ liˇ awˬ hk'aˇ, kanˉ hk'aˇ, caˇ hk'aˇ, dawˬ hk'aˇ, hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ hui baˬ ve hk'e le, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ taˍ ve awˬ bon teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha mvuhˇmiˬ hk'a gaˬ k'awꞈ yuˬ k'ai maˇ g'a ve pa taw, feu piˇ ve k'oˆ ve hk'e le, shu htaꞈ tanˇ piˇ ve, shu htaꞈ ga piˇ ve, teˇ ceuˬ ngaˬ hui nyi ma awˬ hk'aw lo cawˬ leh sheˉ lai ve nyi ma htaꞈ g'aˇ ve, G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ tcuh laˇ-oˆ tehꞈ, ngaˬ hui ve awˬ to nyi ma co awˬ pon nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ yehˇ tuˬ ve hpu shi mawˇ jeˬ hk'a biˇ hk'a lawꞈ cawˬ ve yoˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ lehˬ, yehˇ maˇ peuˬ, caˇ maˇ peuˬ leh, kanˉ hk'a hk'a biˇ hpaw leh g'aˇ hteꞈ uiˍ la tuˬ te chehˇ ve yoˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ lehˬ, teˇ nyi po teˇ nyi ceh kaꞈ caˇ tuˬ dawˬ tuˬ maˇ cawˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ lehˬ, yaꞈ nyi teˇ nyi kanˉ te kuiˬ kaꞈ caˇ maˇ g'a ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a biˇ cawˬ chehˇ taˍ tuˬ yoˬ. Hk'aˬ hk'e k'oˆ kaꞈ, G'uiˬsha-oˬ, miˬguiˬ hk'oˆ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ lehˬ, G'uiˬsha haꞈ pehnˇ ve htaꞈ yuˬ hpaˆ laˇ maˇ g'a. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve leh, G'uiˬsha ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ chehˇ tuˬ te a yeˆ uiˍ jaˇ ve pa taw, miˬguiˬ hk'oˆ teh taˉ tuˬ ve awˬ vuiˬ chi hui hui cawˬ ve aꞈ kehˉ, miˬguiˬ hk'oˆ teh taˉ tuˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo pfuhˇ g'aˇ lawˬ-ehˍ cawˬ taˍ ve pa taw, ngaˬ hui ve awˬ to teˇ nyi le le caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ cawˬ k'o lawꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve, tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve tawˇ hkawˇ hk'aw lo ngaˬ hui na yuˬ leh, yaꞈ nyi a shaꞈ teꞈ k'ai kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ leh a shaꞈ teꞈ puiˉ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ ngaˬ hui htaꞈ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. A shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ a poˍ a pi teˇ hpaˍ htaꞈ tanˬ leh, yehˬ shehˍ hpaˇ yehˬ shehˍ ma awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, kanˉ te k'ai chehˇ ve yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, cuˇ yiˍ maˍ yiˍ ca chehˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, uiˍ tu la geh chehˇ ve yaˇ nehˬ ehˉ teˇ g'aˇ le le, yaˇ paˍ ehˉ yaˇ miˇ ehˉ teˇ g'aˇ le le geh maˇ k'oˆ, G'uiˬsha teˇ geh chehˇ laˇ-oˆ. Awˬ to pon loˍ ve chehˇ sha ve, nyi ma ve dawˇ sha gaˇ sha ve, caˇ mehˍ ve zuhꞈ mehˍ ve, kanˉ te mehˍ ve, kanˉ te pyawˬ ve, kanˉ te kuiˬ hk'aw daꞈ la ve awˬ bon teˇ hpaˍ teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ dawˇ law leh ha lehˬ chehˇ puiˉ ve teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ le le htaꞈ piˇ laˇ sheˍ. Covid 19 a naˍ htaꞈ taˍ leh naˬ chehˇ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le htaꞈ ha k'aˉ laˇ-oˆ. Kuˬ hk'awꞈ yaˇ gaˬ k'o kuˬ hk'awꞈ laˇ-oˆ. Gu na-e laˇ yaˇ gaˬ k'o gu na-e laˇ-oˆ. Nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Ha k'aˉ laˇ sheˍ tehꞈ bon lawˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ k'ai kuiˬ awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui g'a hpuˇ tuˬ naˍ g'a mawˬ tuˬ naˍ ngaˬ hui maˇ shiˍ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha nawˬ mawˬ taˍ shiˍ taˍ ve yoˬ. G'uiˬsha mvuhˇmiˬ lo laˬ chehˇ ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ lo laˬ ve yaꞈ k'aw awˬ hk'oˆ lo awˬ vuiˬ hpehꞈ piˇ lawˬ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ hui k'ehˆ baˬ, leꞈ baˬ, hpui baˬ yaˇ baˬ leh, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a tuˬ ve awˬ bon teˇ hpaˍ awˬ pon a shaꞈ teꞈ puiˉ ve yaˇ paˍ miˇ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ maˇ k'oˆ, te cawˇ ve htaꞈ te haˆ ve leh maˇ te cawˇ ve htaꞈ maˇ te haˆ ve nyi ma ngaˬ hui awˬ hk'aw piˇ laˇ leh, teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ ve hk'aw teˇ geh chehˇ leh sheh yuˬ laˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ k'awꞈ paˍ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Aˬmenˍ. Teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo G'uiˬsha ve awˬ bon shinˉ hk'a biˇ k'awꞈ caˇ leh gaˬ la piˇ-oˆ. Teˇ nyi peuˬ teˇ nyi htaˇ, Yeˍsuˆ awˬ hk'aˇ suh hk'aˇ, yawˇ tawˇ hkawˇ ka tiꞈ hk'oˆ maˇ g'uˇ ceh ve, laꞈ ka ve yaꞈ k'aw htaꞈ haꞈ htawˇ g'a hteˇ tuˬ hk'aˇ, bon uiˍ ve teˇ nyi htaˇ ngaˬ mawˬ tuˬ yoˬ. Bon uiˍ ve, bon uiˍ ve mvuhˇ tiˉ laˇ ve teˇ nyi, Jawˇmawˇ Hkriꞈ htaꞈ hpfuhˇ tuˬ yoˬ. Haˍleˍluˍyaˍ. Awˬ g'euˆ baˬ mvuhˇmiˬ lo g'a gaˬ ve teˇ nyi, Haˍleˍluˍyaˍ chiˇ mvuh yoˬ. Teˇ hk'awꞈ peuˬ teˇ hk'awꞈ ngaˬ Yeˍsuˆ awˬ pon ka te, yawˇ ngaˬ htaꞈ te chehˇ tcuh laˇ ve teˇ yanˇ, ka te tuˬ teˇ hpaˍ haꞈ jaˇ ve htawˇ hk'aˇ ngaˬ te, awˬ g'aˇ cawˬ leh yawˇ pon te chehˇ teˇ yanˇ, bon uiˍ ve, bon uiˍ ve mvuhˇ tiˉ laˇ ve teˇ nyi, Jawˇmawˇ Hkriꞈ htaꞈ hpfuhˇ tuˬ yoˬ. Haˍleˍluˍyaˍ. Awˬ g'euˆ baˬ mvuhˇmiˬ lo g'a gaˬ ve teˇ nyi, Haˍleˍluˍyaˍ chiˇ mvuh yoˬ. Teˇ yanˇ peuˬ teˇ yanˇ ngaˬ Yeˍsuˆ awˬ hk'aw chehˇ taˍ, yawˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ leh awˬ g'aˇ yuˬ ve, nyi ma yeˬ chehˇ taˍ leh bon lawˬ leh dawˇ law taˍ, Jawˇmawˇ Hkriꞈ hk'aw maˇ nyi ma yeˬ taˍ le. Bon uiˍ ve, bon uiˍ ve mvuhˇ tiˉ laˇ ve teˇ nyi, Jawˇmawˇ Hkriꞈ htaꞈ hpfuhˇ tuˬ yoˬ. Haˍleˍluˍyaˍ. Awˬ g'euˆ baˬ mvuhˇmiˬ lo g'a gaˬ ve teˇ nyi, Haˍleˍluˍyaˍ chiˇ mvuh yoˬ.